Lions Klubi Tõrva Mari on heategevuslik organisatsioon, kuhu kuuluvad särasilmsed ning teotahtelised Tõrva ja selle ümbruskonna 24 naist. Klubi asutati 2011. aastal. Keskendutakse kohalikele noortele ja lastele suunatud heategevuslike ürituste korraldamisele. 1. septembril tarkuse päeval pakume alati kooli juures pannkooke kõigile, kes ainult soovivad tulla, siis sinna kõrvale pakume ikkagi meie enda korjatud ja see tehtud maasikamoosi. Millega me juba nüüd ka tegelema päris aktiivselt iga-aastane lastekaitsepäeva suur pidu lastele. Kust tuleb nimi Tõrva Marid? Mari Kulli järgi saime oma nime klubi, et Mari Kull oli kunagi siin Tõrvas ja Tõrva ümbruses aktiivne kultuuritegelane. Tegeleme aktiivselt ka enda hoo üleval hoidmisega. Iga kuu on meil siis mitte koosolekud, vaid koosolemised, kus me alati leiame mingi teema. Iga kuu on erinevad korraldajad, mingi üllatus. Ja siis sujuvalt tegeleme ka selliste asjalikumate asjadega. Ja sel aastal kohe jäi väga suur jälg meil siin Tõrva linna. Et ma arvan, et selle Marid ajaloos üks kõige tublim projekt oli meil Riiska Järvemäe koveljaks sellel aastal. Tõrva linnale kinkisid naised 80. aasta juubelipuhuks mänguväljaku, mis püstitati Riiska äärsele rannaalale, luues sellega järve äärde lõbusa keskkonna. Tegevusi ja mõtteid, millega oma kodulinnas ning kaugemalgi head teha, Tõrva Maridel jagub. Sest head pole kunagi liiga palju. MTÜ Lions Klubi Tõrva Mari tõestab, et hea tegemist pole kunagi liiga palju.